Пушкӑрт Республикинче кашни ҫулах Николаев вулавӗсем иртеҫҫӗ. Ҫапла майпа Василий Николаев ӑсчах ятне упраса хӑварма, ӑна культурӑна хывнӑ тӳпишӗн тав тума тӑрӑшаҫҫӗ Чӑваш Хурамалӗнче пурӑнакансем. Хальхинче мероприятие чӑваш тумӗ аваллӑхран паянлӑха кӗнекене халалларӗҫ. Унта Сӑвар студийӗн ӗҫченӗсем те пулса курчӗҫ. Чӑваш Хурамал ялӗн культура ҫуртне кӗнӗ-кӗмен уяв туйӑмӗ хуҫаланать. Февралӗн 11-мӗшӗнче кунта кашни ҫулах Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн икӗ хут лауреачӗн Василий Николаев историкӗн, профессорӑн, академикӑн, наука ӗҫченӗн ҫуралнӑ кунне халалласа Николаев вулавӗсем иртеҫҫӗ. Хальхинче чӑваш тумӗ аваллӑхран паянлӑха кӗнеке тухнӑранпа 10 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Уява килнисем кӗнеке ҫинчи ӳкерчӗксемпе ҫеҫ мар, чӑн чӑваш тумӗсемпе киленме пултарчӗҫ. Чӑваш кӗпине тӑхӑннӑ ушкӑнсем юрӑ хыҫҫӑн юрӑ шӑрантарчӗҫ, чӑваш ташшине ташларӗҫ. Куравра вара чӑваш тумӗсемпе кӑна мар, кил-йышра усӑ куракан ытти япаласемпе те паллашма май пулчӗ. Ҫак капӑрлӑхсене хальхи вӑхӑтри материалсенчен ӑсталанӑ пулсан та вӗсенче пирӗн несӗлсен ӑруран ӑрӑва куҫакан еткерлӗхӗ палӑрать. Юлия Яковлева пиллӗкмӗш ҫул чӑваш халӑхӗн пултарулӑхӗпе кӑсӑкланать, ытларах хушпусем ӑсталать. Чӑваш йӑлине пӗтерес мар тетпӗр. Хушпу вӑл ӗлӗкрен килнӗ япала. Ӑна пӑрахмалла мар, тӑрӑшмалла, тумалла, лармалла. Галина Алексеева шкулти библиотека ертӳҫи пулнӑ май пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫ кружокне ертсе пырать. 10 ҫул ӗнтӗ ялти хӗрарӑмсемпе тем тӗрлӗ япала тӑваҫҫӗ вӗсем. Хӑйсен аллипе ҫыхнӑ, тӗрленӗ, ҫӗленӗ япаласене ыттисене те хаваспах кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла майпа ал ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем йышлӑрах пуласса шанаҫҫӗ. Чӑваш тумӗн уявне те пӗр ҫул сиктермесӗр хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек пысӑк уявсене пире хисеп туса чӗннӗшӗн Чӑваш Хурамалне килсе курас терӗмӗр. Хамӑрӑн ӗҫсемпе ытти ҫынсана та паллаштарас килчӗ пирӗн. Ҫавӑнпа эпир паян ҫак уявран те. Валли пирӗн ӗҫсем ҫак пӗтӗм выставкӑра пурне те эпир кӑтартасшӑн. Чӑваш кӗвисем ҫӗлеҫҫӗ, тӗрӗсем тӗрлеҫҫӗ, алса чӑлха ҫыхаҫҫӗ пирӗн. Йӗппелен е крючокпа та ҫыхаҫҫӗ. Вышивкисем хӗреслӗ те пулаҫҫӗ. Гладильный вышивка теҫҫӗ, вӗсем те пур пирӗн. Тӗрлӗ енчен пӗтӗм ялти талантсене пӗр ҫӗре пуҫтарас ӗҫпелен. Курава ытти регионсенчен те хӑнасем килнӗ. Кунта чӑваш ӑстисем те хӑйсен ӗҫӗсене илсе пынӑ. Тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакансен тумӗ, тӗрри расна пулни кунта яр уҫҫӑн курӑнать. Ҫакӑнпа пирӗн халӑх пуян та. Хальхи вӑхӑтра ӑсталанӑ кӗпесемсӗр пуҫне кунта асаннесен арчисенчен кӑларнӑ ҫи-пуҫ валли те вырӑн тупнӑ. Ҫакӑн пек илемлӗ тумсем ҫинчен Василий Николаев 10 ҫул каялла кӗнеке кӑларнӑ та ӗнтӗ. Ҫав кӗнекене 10 000 тираж туни вӑл Василий Васильевичӑн питӗ ӑслӑ шухӑш пулчӗ. Халӗ те вӑл кӗнеке пур пирӗн культурӑра, йӗри-тавра та пур, тӗрлӗ лавккасенче те пур вӑл ӗнтӗ. Халь те ҫав кӗнеке кирлӗ, пурне те кирлӗ. Эсир ҫавӑнта куртӑр та пуль, выставкӑра, куравра. Ҫав кӗнеке тӑрӑх тунӑ пуканесем, тӗрӗсем, тумсем. Халь те чӑвашсене кирлӗ вӑл. Кӗнеки малалла та пурӑнать вӑл, малалла та пулать. Василий Васильевич ячӗ вӑл нихҫан та каймасть. Чӑваш тумӗ уявне хутшӑнакансене дипломсемпе тата парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Вӗсене ӑстасем Василий Николаевӑн хӗрӗн аллинчен илчӗҫ. Ӑстасемпе куракансем тепӗр ҫулччен сыв пуллашрӗҫ, Николаев вулавӗсенче тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ.